Häerzlech wëllkomm op mengem Youtube Kanal a lo geet och weider mat Heavy Rain. Fortsetzen. Si mer mol gespannt wéi et haut hei viru geet. Ah, dohanne gesinn ech schonn d'Ambulanz. D'Police ass och dohannen. Do wäert sécher méi geschitt sinn. Parke mer eis emol heihinner. An hien ziddert schonn. Wäert sécher eng Panikattack oder e Blackout sinn. Klamme mer eraus an da kucke mer eis déi Saach emol un hei. An d'Reent erëm, wat en Zoufall. Oh, hei gesinn ech nach grad, dass dass Englesch agestallt wat. Ech änneren dat ganz schnell op Däitsch. Deutsch, voilà. Sou, schwätze mer meng ech mol mat engem hei. Der Bereich ist abgesperrt. Treten Sie zurück. Agent Norman Jayden, FBI. Kann ich Ihre Dienstmarke sehen? Ja. Ja, natürlich. Okay. Sie können durch. Ich suche Lieutenant Blake. Ist er hier? Ich habe ihn schon gesehen. Er ist hier irgendwo. Danke. Sou, da gi mer den Captain Blake mol sichen. Hie kann eis bestëmmt mol méi soen, wat hei genau geschitt ass. Soss komme mer hei net virun. Was ass dat dann da fir e Brëll? Ah, en Hightech-Brëll. Cool. Agent 47023, Norman Jayden, Dienstag, 4. Oktober 2011. Es ist A mat deem kënne mer Beweismaterial hei fannen. Cool, dat ass zwar richteg nice. Ah, déi kënne mer nach méi spéit benotzen. Sou, wou ass dee Blake dann? Ich suche Lieutenant Carter Blake. Danke. Ah, dohannen ass en. Ups, e Puddel. Lieutenant Blake? Agent Norman Jayden vom FBI. Ihr Büro hat mir gesagt, dass ich Sie hier finden würde. Wenn Sie nach Regen, Leichen und Highways suchen, sind Sie hier richtig. Mike, sag dem Idioten mit dem Bagger, er soll fünf Minuten Pause machen. Ich kann nicht denken. Auffahrt, Lieutenant. Und kommen Sie, Jayden? Also, was war los? Brauchen Fakten. Ein Typ, der mit dem Hund draußen war, hat die Leiche morgens um sechs gefunden. Mehr wissen wir im Moment nicht. So wie es aussieht, weist alles auf den Origami-Killer hin. Ist die Todeszeit denn bekannt? Aufgrund der Leichenstarre muss es weniger als sechs Stunden her sein. Der Gerichtsmediziner kann uns mehr sagen. Was sagt die Pathologie? Auf dem Weg, Lieutenant! Scheiße, wir warten seit einer Stunde. Es sind ganz schön viele Leute am Tatort. Haben Sie keine Angst, dass die die Spuren zerstören? Man findet keine Beweise hinter dem Schreibtisch. Und Ja, wir wann zertrampeln d'Spuren schon keine zerstéiert, Spuren, auch dat ass wenn net wir esou nicht vom gutt. FBI sind. Nein. Nein, natürlich nicht. Das wollte ich nicht sagen. Gibt es Zeugen, ne? Zeugen? Noch nicht. Bei der Gegend würde mich das aber auch schwer wundern. Tony, ich will keinen dieser sensationsgeilen Pressefuzis hier sehen. Verstanden? Ja, Lieutenant. Und die Todesursache? Keinerlei Verletzungen. Wurde vermutlich ertränkt. Wie die anderen. Gibt es irgendwelche Spuren? Meine Leute untersuchen den Tatort genau. Wenn es Spuren vom Mörder gibt, finden wir sie. Hören Sie, ich bin hier gerade beschäftigt. Wieso reden wir nicht später auf dem Revier über alles? Kein Problem, ich verstehe schon. Kann ich mich mal umsehen? Nur zu. Hey, Jaden. Sie sagen, wenn Sie etwas finden, okay? Wir sind doch jetzt ein Team. Wir sind doch jetzt ein Team. Ja. Ech hoffe mol, ne? Soss gëtt dat schwéier hei, wa mer keen Team sinn. Sou, hu mer schonn déi éischt Spuer hei fonnt. Wat ass dat dann? AI-Eintrag, unwichtige Probe, wahrscheinlich von einem der Polizisten am Tatort. Ah. Vun engem Polizist eng Spuer. Do kann een alles hei ofscannen, dat ass zwar ganz interessant. Iwwerall sinn, do gesäit een um Buedem iwwerall Foussofdréck bei deene Leit hei. So. Jo, et si wierklech vill Polizisten am Tatort. Kee Wonner. So, wat hu mer hei? Ohne direkten Bezug zur Ermittlung. Kee Bezuch zu der Ermittlung, okay. Kucke mer mol hei nach weider. Muss dach iergendeppes sinn. Ech mengen do hanne läit eppes. Do ass eng Spuer, jo iergendeppes. Mee en erfaasst se net de Scanner, komesch. Hä? Dat ass dach komesch dat do. Die ganzen Leute verunreinigen den Tatort. Ich bezweifle, dass noch Beweise übrig sind, wenn es überhaupt welche Ja, gab. gëtt natierlech schwéier hei Beweiser ze fannen, wa sou vill Leit hei sinn. Kloer, et mussen natierlech do sinn, ne, fir d'Ermëttlung, mä et hei sinn natierlech vill, ne, also. Ja, an da wann et esou vill reent, ass alles esou, da ginn d'Beweiser nach méi schnell vernicht, ne, ass natierlech kloer. Ich bin klitschnass. Hei geet mengen ech net méi virun. Nee. Kucken mer mol hei weider. Ah, do sinn zwou Spueren. Tiptop. Kucken mer eis déi mol un. D'Zong ass eng an engem Buedem. Um Buedem ass eng. Okay. Geet net. Wieso kann ech net? Ah, do geet awer. Do kann ech iwwer Gleise goen. AI-Eintrag, Fußabdrücke im hohen Gras in Richtung der Leiche stammen nicht von der Polizei. Momentan kein Bezug zur Leiche. Foussofdrécker, dat ass natierlech eng gutt Spuer. Gi mer där mol no. AI-Eintrag, Blutspuren am Zaun hinter der Bahnlinie entdeckt. Die Blutanalyse zeigt fortgeschrittene, lang andauernde Erschöpfung. Ah, ech mengen do kann ech eropgoen, wéi dat ausgesäit. Jo. Uh, hei ass natierlech glitscheg ne mat dem Reen. Ech probéieren awer mol erop ze goen. Sou, Krees an dann Dräieck. Ah. Ups. Da probéiere mer mol enker. Sou, enker Krees. Dräieck. R1. Ech muss alles mateneen unhaen. Ah, do hunn ech gepackt. Ah, geet nach enker op. Allez, komm schon. Allez. Sou, tiptop. Weider, weider, komm. Nëmmen net no ënne kucken. Allez. Ja, an du hues gepackt, tiptop. Hei si mer op der Autobunn hei. Ech hei nach iergend eng Spuer. Ah voilà, d'Fussofdréck. Könnte sein, dass sie vom Täter stammen. Gesäit esou aus, wann dee vun hei geflücht wier oder komm wier. Also kléngt mol logesch, ne? AI-Eintrag, Reifenspuren am Rand der Fahrbahn hinter der Bahnlinie. Der Wagen des Vläicht och einfach nëmmen een, deen aus dem hei rausgeklomm ass an du erofgaangen ass an do de Mord verübt huet. Dat kann natierlech och sinn. Oder en ass vun hei geflücht. Do war gutt. Jo, déi passen heiansdo net op, déi fueren dann einfach laanscht an dann d'ganz Waasser sprëtzt op een. Ah, gesäit scho gutt aus. Voll, voll Knascht a sou an Dreck. Ech mengen, dee geet als éischt mol heem sech anescht undoen. Sou, da muss ech mol erof hei. Ei, ei, ei. Uh. Oh nee. Ah, do muss e ganz, ganz schnell reagieren. Dat ass guer net esou einfach. Ui. Oh. Ah, ass e bësse méi dreckeg nach. Dat bësse kënnt elo och net méi un. Ups. War net op Gleisen. Sou, kucken mer nach weider. An déi Spuer hat mer schonn. Ah, do ass nach eppes, eng Spuer. AI-Eintrag, Blutspuren auf der Bahnschiene. Bluttspuren. Krass, Bluttspuren op um Gleis. An d'Läich läit awer dohannen, dat ass zwar déck komesch, dat do. Kucke mer mol weider hei. Ech mengen, dat hat mer alles gesinn, mengen ech. So, ech gi mol d'Läich kucken dann. AI-Eintrag, Das Opfer liegt auf dem Rücken. Keine Anzeichen von Gewalt. Wat hu mer dann hei? Eng Origami-Figur. Eine kleine Origami-Figur in der rechten Hand. Faust wahrscheinlich nach Todeseintritt geschlossen. Wat hu mer dann nach hei esou? Das Opfer ist Jeremy Balls, gilt seit fünf Tagen als vermisst. Siehe Fallakte. Auf der Brust des Opfers liegt eine Orchidee. Eng Orchidee? Wat mécht déi dann hei? Sein Gesicht ist voller Schlamm, wie bei den anderen Opfern. Voller Schlamm, ok. Vläicht ass et do erofgefall, den Hiwwel dohanne wou ech eropgaang war. Schürfwunde am rechten Oberschenkel. Das Blut ist identisch mit dem am Zaun. Mam Zonk ass och Blutt do verbonnen. Et war um Zonk. Vläicht e Kampf an dunn huet den Täter d'Heiner néiergeluet. Dat kann natierlech och sinn. Also dat gesäit ganz derno aus, wéi wann et e Kampf gouf. Sou, wou ass da lo dee Blake do? Ich fahre jetzt zurück. Bleiben Sie noch? Nein, das reicht mir. Ich fahre dann auch. Jo, ech menge mir ginn hei, ech menge mir hunn alles gesinn. Wat et vu Spueren hei esou gouf, denken ech. A wa mer, wa mer sollten eng, eng Spuer net gesinn hunn, dann huet et bestëmmt en anere Polizist et gesinn. Sou, weider duerch nach. Wou geet dat? Ah, do an. Sou, an da wäre mer och hei fäerdeg um Tatort hei. Klamme mer den Auto erëm zréck. Hei waert frou sinn am Auto ze sinn bei deem naasse Wieder. An ass dann och dono gefall do beim Hiwwel do. Sou, da kucke mer elo, wat elo nach geschitt, oder wéi et elo weidergeet. Ah, okay. Ein Insekt. Ein Wolfskopf. Krebs. Ein Krebs. Ja. Blut. Blut denken ech och. Blut verteilt sich im Wasser. Hier sind die MRT-Ergebnisse. Alles scheint normal zu sein. Es sind keine physischen Schäden zurückgeblieben. Aber ich muss sagen, mir gefällt Ihre psychische Verfassung nicht. Si mer mam Dokter hei? Ich weiß, es ist nicht leicht, aber Sie müssen neu anfangen, Ethan. Sie tragen keine Schuld an dem Unfall. Jasons Tod ist meine Schuld. Er könnte noch leben, wenn ich aufgepasst hätte. Es war ein Unfall. Unfälle passieren jeden Tag. Sie können sich nicht ewig die Schuld daran geben, Ethan. Wie geht es Sean? Ja, unglücklech ass en. Esou gesäit en och aus. Leider. Ja, er kann nicht verstehen, warum ich ihn scheinbar nicht lieben kann. Und was ist mit Ihnen? Was fühlen Sie? Ja. Deprimiert. Ich will nicht mehr leben. Ich habe einfach keinen Grund mehr. Nicht mal Ihren Sohn Sean? Ich konnte Jason nicht retten. Sean braucht keinen Vater wie mich. Gibt es noch etwas, das Sie mir sagen möchten, Ethan? Ja, seng Blackouts kéint jo erwähnen, ne? Maache mer dat mol. Ich habe manchmal diese Blackouts. Ich weiß dann nicht, ich weiß nicht, was ich gerade tue. Das Bewusstsein kommt wieder, aber erst später. Aber dann bin ich woanders. Und ich habe keine Ahnung, wie ich da hingekommen bin. Kann das mit dem Unfall zusammenhängen? Sie hatten eine Gehirnerschütterung und lagen sechs Monate im Koma. Die Auswirkungen solch eines Schocks auf das Gehirn sind nicht bekannt. Die Sitzung ist für heute beendet. Wir führen das Gespräch nächste Woche weiter. Sie hatten Glück, Ethan. Nicht viele überleben so einen traumatischen Unfall. Ich fühle mich nicht, als hätte ich Glück gehabt, Doktor. Ech gi mech och net fillen, wann ech Gléck gehat hätt a senger Plaz. Dat ass normal. A lo kucke mer mol, wéi et elo viru geet hei. Ah, si mer am Park. Ist irgendetwas schon? Nein, mir geht's gut. Willst du was essen? Ah, huet keen Honger, dat verstinn ech natierlech gutt, ne? Warst denn heute so in der Schule? Die Lehrerin hat mich ausgeschimpft, weil ich zu spät war. Sie sagt, sie schickt mich nach Hause, wenn das noch einmal passiert. Das tut mir wirklich leid, Sean. Nächstes Mal kriegen wir das bestimmt alles hin, okay? Willst du nicht mit den anderen spielen? Dazu habe ich keine Lust. Ah, ech stoe mol op hei. Ah, ech probéiere mol awer mat him ze spillen am Park. Huet zwar keng Loscht, mee. Ich war schon seit Ewigkeiten nicht mehr auf so einer Wippe. Hast du Lust? Ja. Ja, voilà. E wëll jo. Geet jo. Ja, ass natierlech net einfach fir déi Jongen, ech mengen, dat ass normal, ne? Deem Ganze wat geschitt hei ass, ne? Traumatiséiert natierlech och Kanner, ne? Ech si lo keen Expert, mee ech ka mer dat virstellen. Komm, Dad, lass mich fliegen! Ja, dat mécht dem Jong Spaass. Ech muss soen, dat hat ech och als Kand och ëmmer gär. Dat war iergendwéi cool. Op der Spillplaz. Sou, wat kann man do nach maachen hei? Bestimmt aner Spiller hei. Kuck hei. Drehkarussell. Lust auf das Drehkarussell? Ich wette, ich kann dich so schnell anschieben, dass du nicht drauf bleibst. Klasse! Klasse! Ja! Ah, muss ich mal neen alles drécken, ah, okay. An X drécken, okay. So schnell wie du kannst. Ah, ah okay, ich muss ich muss äh, X, X pur mal drécken. Ah, okay. Probier mal enker. Los, Dad, so schnell wie du kannst. Ech fand och mega gutt wéi am Spill d'Emotioune vun vun de Charakteren agefaang ginn. Also kucken ech mol da einfach ass eng Klunsch mal. Kuck mol ob de schon wëll. Ah voilà. Ech werde net verdaddeln hei. Dach. oh nee. Ech probéieren et nach eng Kéier. Ups, oh nee. Ah, okay, ech, ech muss ähm, Controller komplett no ënnen äh, drécken, okay. Oder hale besser gesot. Ja, voilà, lo geht's. Ja, freet de Jong sech hei. Ech weess nach, als Kand, dat huet mega Spaass gemaach, wann et op der Klunsch do war. Heiansdo sinn ech och emol vun der Klunsch ofgesprong. War natierlech net esou gutt, mee bon. Ja, voilà. Das war cool. Ja, das gesäit no Reen aus. Wir sollten gehen. Okay. So, lo gi mer mol heem hei. Et reent jo erëm, wéi ëmmer, also wéi bal ëmmer am Spill. Wou ass de Sean dann? Ah, do hanne steet en. Los komm, Dad. Was machst Weißt du, manchmal denke ich an früher. Ich meine, als Jason noch da war. Manchmal wünschte ich, alles könnte wieder so sein wie früher. Ich auch schon. Ich auch. Hey Dad, kann ich bitte mit dem Karussell fahren? Darf ich? Klar. Such dir ein Pferd aus und steig auf. Ich hol die Karte. Ja, wie kann du nee soen, ne, wann de Jong da freet, ne? Wëll jo keen schlechte Papp sinn. Einmal. Ein Dollar. Ein Dollar, dat ass awer bëlleg. Hm. Wat hu mir? Iwwer dem Blackout, wéi et ausgesäit. Ja. Boah. Leschte Moment hunn ech nach gedréckt. Sean! Sean! Hei si mer erëm op der Spillplaz hei. Dës ass hei den Dramos. Sean! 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 Voller Panik hei. De Papp. Wow, krass, ok. Sou, ech hoffen äerch huet de Video gefall an wann en iech gefall huet, da gitt mer der wann ech giff e Like oder abonnéiert mäi Kanal. Merci fir d'Nokucken a bis demnächst, äre Spillkater Äddi.